פיין, אונז האלט מיר דא דף ע' עמוד א'. לאמיר זעהן, so נעכטן האבן מיר שוין געזעהן א גרויסע שמועס פון צו די עיקר, יא, צו ס'גייט בתר עיקר אדער בתר תוספת. יא, דאס איז געווען די גרויסע שמועס נעכטן. אויב מ'האט געהאט א שיבולת וואס האט שוין הביאה שליש און מ'האט עס ארויסגעריסן, און בשעת די בשעת די עומר ט ז ניסן איז עס נישט געווען מחובר לקרקע, נאכדעם איז צוגעקומען א תוספת, די שאלה איז געווען צו די תוספת איז חדש אדער דאס איז שוין ישן, דאס איז געווען אונזער שאלה, נאכדעם האבן מיר שוין אריין אין די גאנצע שמועס פון תוספת און עיקר, צו מען גייט בתר די עיקר, וועגן ס'איז זיכער אז מען גייט בתר די עיקר לחומרא, וועגן דעם א בצל וואס איז געווען אין א כלי כרם און מען האט עס ארויסגעריסן איז און מען האט ארויסגעריסן די כרם איז נאך אלץ די הלכה אז ס'ווערט נישט בטל במאתים ווייל מ'גייט בתר די עיקר מ'גייט נישט בתר די תוספת, ווייל איך זאג נישט בכלל אז ס'איז בטל במאתים ווייל די מאתים זענען אויך אסור ווייל מ'גייט בתר די עיקר און די עיקר איז כלי כרם איז אזוי געווען איז דאס איז לחומרא די שאלה איז צו לקולא זאגט מען אויך מ'גייט בתר עיקר און ממילא זאל מען זאגן אז די תוספת איז אויך נישט קיין חדש איז דאס איז געווען די שאלה אין די גמרא גייען מיר ווייטער on that note בעי רב אבהו שיבולת דער אמת איז אונז האבן נאך געזען אמר ליה רבי חנינא בר מניומי לאביי עציץ שאינו נקוב מאי, וואס איז די מעשה מיט די עציץ שאינו נקוב? so יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דא א flower pot, ס'איז דא עציץ נקוב, ס'איז דא א שאינו נקוב, עציץ נקוב, דאס מיינט ס'איז דא א לאך אונטן, אויב ס'האט א לאך אונטן האט עס א דין ווי קרקע ממש, קרקע גמירה, ס'איז מחיוב מיט תרומות ומעשרות מן התורה, אויב ס'האט נישט קיין לאך אונטן איז עס נישט מחיוב מן התורה אין תרומות ומעשרות, נאר מדרבנן. און וואס איז די הלכה מיט די עציץ נקוב? I'm sorry, עציץ שאינו נקוב. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, מאי אי לא נקיב הא לא נקיב, איז דאך נישט נקוב, איך מיין, וואס ווילסטו? אויב איז נישט נקוב איז מחיוב מיט תרומות ומעשרות מדרבנן, און אויב דו האסט גענומען מיניה וביה איז אלעס די זעלבע פטור, וואס איז דיין שאלה? מרא דילמא, אוודאי מיינסטו מיך צו פרעגן, חזר ונקבו קאמרת. נו, הכא חדא זריעה, וחיבורא הוא דקא מיחברא ועולא, התם שתי זריעות נינהו. אה, וואס זאגט ער אים אזוי? זאגט ער אים אזוי. דו מיינסט צו פרעגן? מיינט צו פרעגן אזוי, דא דא א עציץ שאינו נקוב, און איצטער נאך ס'האט שוין עפעס געוואקסן, האט האט מען געמאכט א לאך, און יעצט ס'האט געוואקסן, איז אזוי, אויב מען גייט גיין בתר עיקר, איז קומט אויס די תוספת איז נאר מחיוב אין תרומת מעשרות מדרבנן. אויב דו גייסט גיין בתר די עיקר, גייסט זאגן אז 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 אפילו די תוספת איז איז נאר מחיוב אין תרומת מעשרות דרבנן, קענסטו אים נעמען מיניה וביה. ווייל ס'איז אלץ נאר מחיוב מדרבנן. אויב דו גייסט גיין בתר די תוספת איז וועט אויסקומען די תוספת איז מחיוב מן התורה, די עיקר איז מחיוב מדרבנן, און ממילא קענסטו נישט נעמען תרומת ומעשרות מיניה וביה. און לכאורה בעצם איז דאס ממש די שאלה. meaning אזוי, דו פרעגסט איבער די זעלבע שאלה נאכאמאל. וואס איז אויב ס'איז דא א עיקר וואס האט איין דין און דו האסט א תוספת וואס האט א אנדערע דין? גייסטו בתר עיקר אדער גייסטו בתר תוספת אדער גייסטו בתר די חומרא? דאס איז געווען די שאלה וואס אונז האבן די לעצטע עמוד. און אין אנדערע ווערטער דא האסטו זאגן פונקטליך די זעלבע שאלה, ווייל די עיקר איז ווייל די עיקר וואס איז געוואקסן פאר איך האב געמאכט א לאך איז נאר מחיוב מיט תרומת מעשרות איז מדרבנן, די תוספת וואס איז געוואקסן נאך די האסט נאך ס'איז דא א לאך איז מחיוב מיט תרומת מעשרות מן התורה, יעצט אויב דו גייסט גיין בתר עיקר בין לקולא בין לחומרא קענסטו נעמען מזה אל זה ווייל ס'איז אלץ נאר מחיוב מדרבנן, אויב נישט יא פיין דאס איז די זעלבע שאלה, זאג מיר אויב איז דא א מקום מחלק צו זיין, פארוואס? ווייל הכא חדא זריעה וחיבורא הוא דקא מיחברא ועולא. התם שתי זריעות. meaning די גמרא זאגט איך קען הערן א צד אז איך קען הערן א צד אז דא אז דא זאל אז דא זאל מען זאגן אז מען זאל גיין בתר תוספת, און די original שאלה פון די פון די שיבולת וואס מען האט וואס האט נשרש געווארן, מען האט עס ארויסגעריסן און נאכאמאל אריינגעלייגט, אז דארט זאל זיין מחיוב, דארט דארט זאל איך יא, דארט זאל איך נאך אלץ האבן א שאלה, meaning אזוי, דא קען מען זאגן אז אויב דו האסט א עציץ שאינו נקוב, און נאכדעם מאכסטו א לאך, איז יעצט הייבט זיך אן די זריעה, וואלסט נישט געווען קיין זריעה ביז יעצט, יעצט איז געווען אין ערד, ס'הייסט נישט קיין נארמאלע זריעה, און ממילא איז נישטא קיין צד צו זאגן אז עס גייט בתר עיקר, ווייל ס'נישטא קיין עיקר, ס'איז גארנישט דא. meaning, ס'איז דא א צד צו זאגן אז ביי א עציץ נקוב וואס מ'האט יעצט געמאכט, א עציץ שאינו נקוב וואס מ'האט געמאכט א לאך, זאל איך זאגן מ'זאל גיין בתר די תוספת, און פארוואס? ווייל יעצט הייבט זיך אן די ערשטע זריעה. דאס וועל איך זאגן יעצט, ווייל ס'איז קיינמאל נישט געווען קיין זריעה פארדעם, ס'איז קיינמאל נישט געווען מחובר לקרקע פריער, און ממילא at the first point וואס ווערט מחובר לקרקע וועל איך זאגן אז יעצט איז עס געווארן מחויב מיט תרומות ומעשרות און ממילא גייט מען גיין בתר תוספת, ס'איז נישט דא קיין עיקר וואס מ'קען גיין בתר. מה שאין כן עפעס איז שוין געווען אין דער ערד, ער איז שוין נישט נישט געווארן, ער איז געווען מחויב אין תרומות ומעשרות מן התורה, און איך האב גענומען תרומות ומעשרות מדאורייתא אויף אים, און ממילא ער האט שוין תרומות ומעשרות מן התורה, און יעצט אז דו האסט אים נאכאמאל אריינגעלייגט אין דער ערד, קען איך זאגן אז בתר עיקר אזלינן, ער איז שוין געטשעקט די box, אויף אים האט מען שוין געהאט גענומען תרומות ומעשרות מן התורה, און ממילא קען מען גיין בתר די עיקר. מען האט עס ארויסגענומען, מען האט גענומען דערפון תרומות ומעשרות און מען האט צוריק אריינגעלייגט. איז דארט קענסטו זאגן אז ער האט געהאט תרומות ומעשרות מן התורה, און ממילא יעצט אפילו דו האסט אים צוריק אריינגעלייגט נאכדעם, איז ער שוין מעושר. אבער די עציץ שאינו נקוב איז דאס מנקב איז געווען ער די ערשטע זריעה די ערשטע השרשה איז געשען יעצט ווען איז געמאכט די לאך, און דאס איז געשען פריער איז נישט נוגע, ס'נישט קיין נפקא מינה וואס איז געשען פריער. איז גמרא ממילא דאס איז נישט exactly די זעלבע זאך ווי רבא'ס איבעיא. זאגט די גמרא ווייטער א ענדליכע שאלה בעי רב אבהו, שיבולת שמרחה בכרי, ס'איז דא געווען א שיבולת, נארמאל וואס איז די עבודת השדה? די עבודת השדה איז אז דו האסט א שיבולת, און נאכדעם מאכסטו דש, און נאכדעם מאכסטו זורה, נאכדעם מאכסטו מרקד, איך ווייס נישט וואס מען טוט דארט, נישט מרקד, מרקד איז שפעטער, מאכסט בורר, יא, ביז דו האסט pure pure קערעלעך. נאכדעם נעמסטו די קערעלעך און דו מאכסט דערפון א כרי, דאס הייסט גמר מלאכה. און דעמאלטס ווערסטו מחויב אין תרומות ומעשרות. דער מענטש אבער ער האט געמאכט א כרי פון די שיבולת, פון די stalks, ער האט נישט געטון קיין שום מלאכה, געמאכט קוצר, און that's it, יעצט האט ער געמאכט א כרי, און ער האט גענומען תרומות ומעשרות. נאכדעם וואס ער האט גענומען תרומות ומעשרות, שתלה, וכלה עליה שן במחובר. און יעצט ווען ס'איז מחובר, נאכדעם וואס ער האט געהאט די כרי, און יעצט ווען ס'איז מחובר, האט ער געמאכט תרומה. מאי, כיוון דמרחה טבלה לה. פשט אזוי, די הלכה איז אז ווען ווערן תבואה מחויב אין תרומות ומעשרות איז ביי מירוח. די תבואה האט געהאט מירוח, אויב ס'האט געהאט מירוח, יעצט ביסט גערעכט ס'האט נישט געהאט די מירוח נאך די אלע עבודות השדה, ס'איז נישט קיין גמר מלאכה, אבער סוף כל סוף אויב איך האב אפגעמאכט צו מאכן מירוח אויף שיבולת, פיין, איז געווארן מחויב אין תרומות ומעשרות. און יעצט איך האב עס איינגעפלאנט, כפרה, ס'איז נאך אלץ מחויב אין תרומות ומעשרות. ממילא איז עס susceptible פאר אז מען זאל קורא שם זיין און וועגן דעם יעצט מען האט קורא שם געווען במחובר, היות דער מחובר איז אנדערש ווי אלע מחובר פון א גאנץ יאר, פארוואס? ווייל דער מחובר האט שוין געהאט א כרי, איז אויב אזוי קדשה לה, איז ער יעצט במחובר געווארן תרומות ומעשרות. או דילמא כיון דשתלה פקע ליה טיבלא מיניה, אדער ניין, אדער למעשה דו האסט אים אריינגעלייגט אין דער ערד, איז ער יעצט געווארן מחובר, ער איז געווארן מחובר איז ער אויס מירוח, איז אויב אזוי איז איז פקע ליה טיבלא מיניה, איז ער נישט טבל, מען קען נישט מאכן קיין תרומות ומעשרות. אמר לו די רבנן אביי, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט, דיין גאנצע שאלה לכאורה דו imply סט אז ס'איז מעגליך במציאות אז א מציאות פון תרומה במחובר, אם כן מצינו תרומה במחובר לקרקע ותנן, ס'איז א אפענע משנה, לא מצינו תרומה במחובר לקרקע. און ממילא איך פארשטיי בכלל נישט די צד אז אויב שתלה זאל מען קענען קורא זיין השם זיין די תרומה אויף דעם. אמר ליה, כי תניא ההיא, די משנה דארט, לענין חיובי מיתה וחומש. אז לגבי מיתה וחומש, איינער וואס עסט תרומה במזיד איז מחויב מיתה בידי שמים, און בשוגג דארף ער געבן א חומש. דאס איז דאי תלש ואכל תלוש הוא, אז אויב האט ער תולש געווען, אויב האט ער תולש געווען דעמאלטס קען זיין איז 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 עס תלוש, meaning דעמאלטס פשט איז אזוי, דא איז דא stalks וואס זענען תרומה, מען גייט גיין מיט די צד פון די איבעיא אז ס'איז שייך במציאות תרומה במחובר לקרקע, פארוואס? ווייל ס'איז געווען א מירוח פון שיבולת, און יעצט האב איך צוריק אריינגעלייגט די שיבולת אין דער ערד, און ממילא איז עס תרומה. איי זאגסטו מיך איז לא מצינו תרומה במחובר לקרקע? זאג איך דיך ניין, ס'איז א מיתה וחומש, פארוואס? ממה נפשך? אויב איך האב ארויסגעריסן די תרומה און איך האב עס געגעסן, פיין, עס איז שוין נישט מחובר. און אויב איך האב זיך איינגעבויגן און איך האב עס ארויסגעגעסן פון דער ערד, אי גחין ואכל, בטלה דעתו אצל כל אדם, און דאס שייך נישט קיין אכילה, די תורה האט מחייב געווען מיתה בידי שמים, און א כרם וחומש האט ער מחייב געווען נאר אויב איינער וואס האט געגעסן, געגעסן מיינט געגעסן ווי א מענטש, אדער תולש געווען וואס דעמאלטס איז שוין נישט מחובר לקרקע, אדער גארנישט, און ממילא ווען דו האסט דיך אראפגעבויגן און דו האסט אריינגעביסן אין א מחובר, דאס הייסט נישט קיין צורת אכילה, און אויב אזוי בטלה דעתו אצל כל אדם, און ער איז נישט חייב מיתה וחומש. אבער לעולם איז יא שייך א מציאות פון תרומה במחובר, ממילא אביי האט יא א גוטע איבעיא. אדער whoever האט געפרעגט די איבעיא האט נאך אלץ א גוטע שאלה, רבי אבהו האט נאך אלץ די גוטע איבעיא אז. אז בקיצור קענסט מיך נישט פרעגן פון די משנה, ווייל די משנה זאגט נישט אז ס'איז נישט לא מצינו תרומה מחובר לקרקע, די משנה זאגט לא מצינו תרומה מחובר לקרקע וואס איינער העט עס עסן העט ער זיין מחיוב מיתה וחומש. די גמרא איך פארשטיי נישט פארוואס, מאי שנא מדכתיב אפינקסא דאילפא, אין אילפא'ס פנקס שטייט אזא הלכה, ביצי נבלת העוף טהור, אז די ביצים פון א נבלת עוף טהור, ס'איז דא דא א chicken, און דעם chicken איז צו דעם chicken איז דא דא אייער וואס זענען וואס זענען האלטן אינמיטן production, יעצט היוצא מן הטמא איז טמא, so יעצט די שאלה איז אזוי, יעצט אה דא דא רעדט מען וועגן טומאה וטהרה, so אזוי א חלק די הלכה איז ביי נבלת עוף טהור, איך רעד נישט פון פארגעס וואס איך האב געזאגט א second ago, די הלכה איז נבלת עוף טהור איז מטמא בבית הבליעה, right? נאר בבית הבליעה. יעצט איז אזוי, אויב די אייער זענען ארויסגעקומען איז עס שוין נישט קיין נבלת עוף טהור. פארוואס? ווייל ס'איז נפרד פון די גוף. יעצט אויב ס'איז מעורין נאך אין די אין די נבילה פון די עוף, איז דעמאלטס איז עס א נבלת עוף טהור. איז אזוי, נבלת עוף טהור מקצתו מחוץ ומקצתו מבפנים, איז די חלק מבפנים מטמא בגדים בבית הבליעה, מבחוץ מטמא בגדים בבית הבליעה. איז אויב איינער האט געגעסן די נבלת די ביצים פון אינעווענדיג איז דעמאלטס מטמא בית הבליעה. יעצט די איינציגסטע וועג דאס צו טון איז איז ווען ער עסט די ביצה ווען ס'איז נאך אין ווען ס'איז נאך אין די ווען ס'איז נאך אין די נבילה פון די chicken. so ער בייסט אריין אין א chicken ער בייסט אריין אין די איי איז disgusting אבער אזוי טוט ער. יעצט די גמרא'ס קשיא איז דאס איז נישט קיין דרך אכילה. אויב דאס איז נישט קיין דרך אכילה איז ווי אזוי איז מטמא בגדים? די תורה זאגט אז נבלת עוף טהור מטמא בגדים בבית הבליעה דרך אכילה. אויב דאס איז נישט קיין דרך אכילה האט ער נישט געגעסן. אויב אונז האבן יעצט געזאגט אז ווען איינער עסט stalks פון תרומה וואס איז תרומה מן התורה, לויט ווי די צד פון די איבעיא איז, אויב איינער הייסט נישט קיין דרך אכילה ווייל גחן ואכל הייסט קיין אכילה, איז אויב אזוי ווי איז דאס מטמא בגדים בית הבליעה אויב ער עסט אזוי די גמרא ניין דאס איז אוודאי די צורת אכילה. זאגט די גמרא תלוש עבידי אינשי דאכלה הכא במחובר לא עבידי אינשי דאכלה תבואה איז אזוי תלוש עסט מען עסט מען עסט מען עסט מען תלוש אבער דאס איז נישט במחובר, דאס זאגט די גמרא. במחובר, וואס? כ'הער נישט. די תבואה, היות מחובר עסט מען נישט אזוי מיט די הענט אזוי, מען עסט נאר דאס, און ממילא איז נישט קיין צורת אכילה. אבער תלוש, anything וואס איז תלוש, איז נישט קיין חילוק ווי אזוי, איז בגדר דרך אכילה. פיין. meaning, וואס די גמרא זאגט דא איז אז ס'איז נישט דא קיין צורת אכילה פון מחובר. נישט דא אזא זאך, מ'עסט נישט במחובר. meaning, במחובר איז נישט דא די קאנצעפט פון אכילה. די גאנצע מהות פון אכילה איז עס תולש זיין און נאכדעם עסן. און ממילא איינער וואס עסט מחובר איז בטלה דעתו אצל כל אדם. יעצט, עפעס וואס איז תלוש, יעצט מענטשן עסן תלוש אויף כל מיני אופנים. און ממילא, עפעס איז תלוש קענסטו נישט זאגן אז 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 ס'איז נישט קיין אכילה. אמר רב תבימי בר קיסנא אמר שמואל, הזורע כלאים בציר שאינו נקוב אסור, אז איינער וואס איז זורע אין א flower pot איז אסור, כלאים, איינער וואס איז זורע כלאים אין א flower pot, אמר אביי איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט, בשלמא אי אשמעינן דלא כמכת מרדות מדרבנן שפיר, meaning אויב דו זאגסט אז אז היות עס איז א זריעה מן הדרבנן און ממילא איז מען מחיוב מכת מרדות מדרבנן הער איך וואס דו זאגסט, אבער אסור מאי קמשמע לן דמרבנן הוי זריעה תנינא, תרם שאינו נקוב אנא נקוב תרומה ויחזור ויתרום. כ'פארשטיי נישט וואס דו זאגסט מיך. דאס אז ס'הייסט זריעה מדרבנן, דאס ווייסט יעדער קינד אין חדר, דאס איז א אפענע משנה אז מ'דארף נעמען תרומה מדרבנן אויף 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 א עציץ שאינו נקוב. און ממילא זאגסט מיך גארנישט. ווען דו זאגסט מיך אז איז לא כמכת מרדות, הער איך וואס דו זאגסט. אבער זאגסט מיר סתם ס'אסור, יעדער ווייסט אז ס'אסור. יא, פיין. נישטא קיין תירוץ. פיין, גיימער ווייטער. החיטים והשעורים, חיטים איז wheat, שעורים איז barley, כסמין איז spelt, שיבולת שועל איז שיבולת שועל, שיפון איז rye, הרי אלו חייבין בחלה. אלע פון די דאזיגע זאכן זענען מחיוב בחלה, און מצטרפים זה עם זה, און זיך אלע מצטרף איינער דעם צווייטן, אויב ס'איז נישטא קיין גענוג א שיעור חלה, so איך האב א האלבע שיעור חלה פון spelt, און א האלבע שיעור חלה פון rye, איז זיך מצטרף. ואסורים חדש מלפני פסח, און אלע די זאכן זענען אסור צו עסן פאר פסח, און מלקצור לפני העומר, און צו שניידן פאר די עומר, יא, ווייל מען טאר נישט, ווייל די עומר דארף זיין פון די עומר דארף קומען האכל חמש בקמה, און ס'דארף זיין, און ממילא פארדעם טאר מען נישט שניידן. okay, און משרישא קודם לעומר, אויב זענען די חמשת המינים נשרש געווארן קודם לעומר, איז עומר מתירם, ולאו אסורין עד שיבא העומר הבא. תנא, כוסמין מין חיטים, שיבולת שועל ושיפון מין שעורים. okay, so כוסמין איז א sub species פון חיטים, און שיבולת שועל ושיפון זענען א sub species פון שעורים. זאג מיר וואס איז כוסמין? גאלבע. וואס איז גאלבע זאגט רש"י? spelt. פיין. שיפון איז דישרא. וואס איז דישרא? ס'מיינט rye. רש"י זאגט נישט ס'מיינט rye, אבער איך זאג דאך ס'מיינט rye. מיין איך רש"י זאגט יא ס'מיינט rye, רש"י זאגט עס נאר אין French. שיבולת שועל שיבולת תעלה. זאגט רש"י, אווענע. אווענע איז oats. יעצט, פון דא און פון די רמב"ם און פון רוב ראשונים קומט אויס אז שיבולת שועל איז oats. עס איז דא א tremendous פראבלעם מיט דעם פון א פון א botanical perspective, ווייל ס'איז נישט קיין sub species פון שעורים, ס'איז דא שעורים, spelt איז להדיא א sub species פון חיטים, ס'איז א מין wheat, ס'איז בגדר א מין wheat, שיבולת שועל איז נישט קיין מין שעורים, ס'איז נאר שייכות, שיבולת שועל איז יא, אבער אווענע, oats, איז וואקסט אנדערש, ס'איז א completely אנדערע species, ס'איז בכלל נישט קיין מאכל אדם לכאורה, oats אין די תקופה איז נישט געווען קיין מאכל אדם, וואס? בעיקר, ס'האט נישט קיין גלוטן. און די גמרא גייט יעצט פרעגן אז הני אין, אורז ודוחן לא, אורז ודוחן איז רייז און millet, איז און זענען נישט, מנא הני מילי, אמר ריש לקיש עשו לחם לחם ומצה, אז עס איז נישט דא קיין חדש, נישט דא אלע פראבלעמס, נישט בכי וחלה, אלע זאכן ווייל אזוי ווי מצה, כתיב הכא והיה באכלכם לחם הארץ, כתיב התם לחם עוני, און ממילא אזוי ווי ביי מצה איז מען נאר יוצא מיט חמשת המינים, איז אזוי אויך דא ביי חדש און ביי חלה איז נאר בדרך חמשת המינים. מיר וואס האבן מצה גופים נאר דאן האבן שלוקיש וחתונות ביי רבי שמואל וכן התונות ביי רבי אלעזר בן יעקב אמר קרא לא סוחט עליו חמץ שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני אז דברים הבאים לידי חימוץ און מביאים חמץ בפסח יצאו אלו אורז ודוחן דאס איז rice און millet וואס זיי איז נישטא קיין גלוטן און אויב איז נישטא קיין גלוטן איז נישט מחמיץ בכלל. ס'איז נישט דא די process, איז אויב אזוי יצאו אלו שאין באים לידי חימוץ לידי סירחון, ס'ווערט פארשטינקען, אבער ס'ווערט נישט, ס'גייט נישט אדורך די process פון דאס, די פראבלעם איז אז oats איז אויך נישט בא לידי חימוץ בא לידי סירחון, איז אויב אזוי וואס איז פשט אין דעם, איז ס'דא וואס ווילן טאקע זאגן אז ס'מיינט נישט דאס, ס'איז דא א אנדערע מהלך אין רבי נתן אהבה ישיבה, און פון די ערשטע מפרשים וואס איז דא אין משניות און תקופת הגאונים, און ער זאגט טאקע אז ס'מיינט נישט, ער האט א אנדערע, ער זאגט אז ער האט א אנדערע מין ווייץ וואס ער זאגט שיבולת שועל, ער וואוינט אין ארץ ישראל, און ער זאגט אז ס'מיינט עפעס א מין שעורים. אבער על כל פנים, אלע פוסקים נעמען אן אז ס'מיינט oats. די פראבלעם, איך זאג נאר אז oats איז זייער זייער שווער צו זען ווי אזוי oats, איך זע אין די grocery oat מצות, טראכסט אריין, oat מצות איז זייער גוט פאר מענטשן וואס האבן celiac, תבוא עליהם ברכה, אבער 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 די פראבלעם איז אז דארפסט פארשטיין, פון די fact אז דו ביסט סובל די מצה איז די סיבה פארוואס מען זאל זאגן אז ס'איז נישט קיין עכטע מצה. ווייל מצה וואלט געדארפט זיין עפעס וואס איז בא לידי חימוץ, און די פראבלעם איז אז oats איז נישט בא לידי חימוץ, מען קען נישט מאכן קיין חמץ דערפון, פאר די זעלבע סיבה וואס דו האסט נישט קיין פראבלעמס ווייל דו ביסט gluten free, ווייל די גלוטן, גלוטן איז וואס מאכט חימוץ, דאס איז חימוץ, חימוץ איז די process פון די גלוטן ווי אזוי ס'ברעיקס down אין די wheat, און היות אווענע טוט דאס נישט, אזוי ווי רייז טוט עס נישט, איז זייער שווער צו, קיצור ועסקי לא קרבי. מ'זאל נישט, יא, עס איז נישט בא לידי חימוץ, אויב עס איז בא לידי חימוץ זאל דאס נישט זיין שיבולת שועל. זייער שווער צו זאגן אז דאס איז שיבולת שועל. בפרט אין יענע צייטן איז דאס בכלל געווען א מאכל בהמה בכלל, קיינער האט נישט געגעסן קיין oats אין די צייטן. ביז לעצטנס האט מען נישט געגעסן קיין oats. Oats איז relatively א נייע זאך אז מענטשן עסן oats. Oats איז א מאכל בהמה. מען האט אייביג געגעבן פאר די פערד oats. Oats איז א מאכל פאר די פערד. און אין ancient times האט קיינער נישט געגעסן, קיינער נישט אנגעקוקט, נישט געווען קיין עסן בכלל. Anyway, לאמיר גיין ווייטער. Ask your local rabbi. נאר אויב, די אמת איז, איך ווייס דיין local rabbi גייט דיך זאגן, ער גייט דיך זאגן זאלסט עס עסן. פארוואס? ווייל אזוי זאגט רש"י, און אזוי זאגט דער רמב"ם, און אזוי זאגן רוב מפרשים, און ווער גייט זיך דינגען מיט אלע מפרשים? יעצט, again, אונז האמיר קשיות אויף דעם, אבער איינער וואס טוט אזוי ווי רש"י און דער רמב"ם לא הפסיד. פיין. ומצטרפים זה עם זה, תנא, התבואה והקמחים והבצקת, wheat, flour און dough זענען מצטרף איינער דעם צווייטן, זאגט די גמרא למאי הלכתא, אמר רב כהנא לענין חדש, אז לענין חדש זענען זיי זיך מצטרף, פארוואס דארף מען א צירוף לענין חדש? איך קען אפילו נישט ליינען די גמרא. וואס הייסט דו האסט גענוג? איך האב נישט קיין מושג וואס די גמרא זאגט דא. וואס הייסט לענין חדש? מען דארף א combination. אלס א כזית חדש אויב ער עסט עס באקומט ער מלקות? okay fine. okay. מסתם. אזוי אויב איינער האט געגעסן א האלבע כזית פון דאס. okay fine. okay. באקומט ער מלקות. okay. ר' יוסף אמר לענין חמץ בפסח. דא דאס מאכט אסאך sense. ר' פפא אמר לענין מעשר שני. דאי אכיל ליה חוץ לחומר לקי. okay. רבא אמר לענין טומאת אוכלין. והא קא משמע לן דתבואה וקמחין דומיא דבצקת מה התם אכלה בעיניה אף הכא נמי אכלה בעיניה אז וואס? אזוי ווי אז אויב איינער האט געגעסן איך פארשטיי נישט, איינער האט געגעסן מעהל? איינער געגעסן מעהל איז דאך נישט קיין. אה, פארקערט, דאס גיב, יא אבער איך פארשטיי נישט וויאזוי מ'קען עסן מעהל. מעהל איז דאך נישט קיין דרך אכילה בכך. וואס איז די מין דרך אכילה דאס מעהל? איין מינוט, לאמיר זעהן, אז אויב איינער, דומיא דבצקת, מה התם אכלה בעיניה, אף הכא נמי אכלה בעיניה, און וואס אז אויב איינער עסט תבואה אדער קמחים וואס האבן די שאלעכץ, אויף די שאלעכץ איז מען נישט חייב, די שאלעכץ איז נישט קיין טומאת אוכלים, די שאלעכץ איז מען נישט חייב חוץ לחומר, די שאלעכץ איז א אנדערע זאך. זאגט די גמרא, והתניא חיטה בין קליפה בין שאינה קליפה מצטרפת, שעורה קליפה מצטרפת שאינה קליפה אינה מצטרפת. והתניא בניחותא, אז קליפה, קליפה, okay, שעורה שאינה קליפה אינה מצטרפת, פארוואס חיטים יא? ווייל ס'איז א ווייעכע, זאגט רש"י ווייל ס'איז זייער ווייעך, so זאך איז אזוי, טומאת אוכלים דארף זיין א כביצה, דארף זיין א כביצה, יא, meaning ס'דארף זיין א א עסן און נישט מקבל טומאה אויב ס'איז נישט אזוי גרויס ווי א כביצה. יעצט אויב דו האסט צוויי אנדערע זאכן זענען זיי נישט connected ווייל ס'איז נישט קיין כביצה. זאגט רש"י אז ביי חיטים קליפים, די סיבה וואס די גמרא זאגט אז אז קליפים זענען I'm sorry שאינם קליפים זענען זיך יא מצטרף טומאת אוכלים ביי חיטים איז ווייל די שאלעכץ איז ווייך. ממילא הייסט עס איין גרויסע זאך. שעורים האט שווערערע שאלעכץ, און ממילא די שאלעכץ איז מפסיק, אויב אזוי איז נישט קיין כביצה נישט מקבל טומאת אוכלים. יא, אפילו נישט קליפים איז אויך מצטרף לכביצה, ווייל ס'ווייכט די שאלעכץ, און ממילא איז עס נישט מפסיק. שעורים איז א דיקע שאלעכץ, איז עס יא מפסיק, און אויב אזוי איז זיך נישט מצטרף, און דאס איז די דומיא, די קמחים דומיא דתבואה. גמרא איני, והתנא דבי רבי ישמעאל על כל זרע זריעה, אשר יזרע כדרך שבני אדם מוציאים לזריעה, חיטה בקליפתה ושעורה בקליפתה ועדשים בקליפתם, איז אזוי אויך איז מקבל טומאה מיט די מיט די שאלאכץ. גמרא לא קשיא הא לחות והא יבשות. אז ס'ווענדט זיך אויב ס'איז לחות איז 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 זיך מצטרף, פארוואס? ווייל דעמאלטס איז פשט איז אזוי, אויב ס'איז נאך פריש איז דארף עס נאך צוקומען צו די שאלאכץ, די שאלאכץ protect עס. ניין, דאס איז די ווארט, איז אזוי, אויב ס'איז לחות, איז די קערנדל דארף צוקומען צו די שאלעכץ, ווייל ביז ס'ווערט ripe. איז אויב אזוי איז עס א חלק פון די אוכל, איך קוק עס אן ווי א אוכל, איך קוק אן די שאלעכץ אליין ווי א אוכל, ווייל ער protect די אוכל. משא"כ אויב ס'איז יבשות דארף די קערנדל שוין נישט האבן די שאלעכץ, איז אויב אזוי שטייט ער נאר אין וועג, איז אויב ער שטייט אין וועג איז ער מפסיק. חיטים גייען מיך נישט אן, בין לחות בין יבשות איז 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 נישט קיין פראבלעם ווייל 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 ס'איז ווייעכער די שאלעכץ. anyway, איז לאמיר צוריק גיין ווי אונז האבן אנגעהויבן, אז מצטרפים זה עם זה, תבואה וקמחים והבצקת מצטרפים זה עם זה, בין לענין חדש אז מ'איז לוקה אויב מ'עסט, בין לענין חמץ בפסח אז מ'איז לוקה אויב מ'עסט, בין לענין מעשר שני מ'עסט חוץ לחומר אז מ'איז לוקה אויב מ'עסט אינדרויסן פון די חומר, און לענין טומאת אוכלין אז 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 נישט נאר מ'איז מצטרף אבער אויך דומיא דומיא צו דעם אז מ'רעדט אן די שאלעכץ. ועשינו מחדש לפני פסח מנא הני מילי אמר ריש לקיש עשי לחם לחם ומצה. okay, אז וואס הייסט לחם? אזוי ווי ביי מצה הייסט די חמשת המינים הייסן קען מען מאכן מצה דערפון. פארוואס קען מען מאכן מצה פון די חמשת המינים? ווייל זיי ווערן חמץ. סאו ס'איז דא אזא ס'איז דא אזא בנין. ס'הייבט זיך אן ביי חמץ. any זאך וואס ווערט חמץ קען מען עסן מצה דערפון. so, וואס מאכט חמץ? חמש המינים. קען מען עסן מצה? חמש המינים. אויב אזוי, חדש איז מחיוב בחמש המינים. לקצור לפני העומר מנא הני מילי מ'טאר נישט שניידן פארדעם, אמר רבי יוחנן עשי רישא רישא מחלה. מה. מאי קודם לעומר, אז וואס? אז any זאך וואס איז מחיוב בחלה טאר מען נישט שניידן פאר די קרבן עומר. מאי קודם לעומר, רבי יונה אומר קודם קצירת העומר, רבי יוסי בר זבדא אומר קודם הבאת העומר. יא, ס'איז א נפקא מינה צווישן אפאר שעה, יא, צווישן די קצירת העומר וואס איז מוצאי פסח, און צופרי, יא, מסתם אכט ניין שעה שפעטער ווען מ'גייט מאכן די עומר. תנן, עשינו מחדש לפני הפסח ולקצר לפני העומר. בשלמא למדנו מקודם הבאת העומר. היינו דלא קרב לי, ותנא לי. אלא למדנו מקודם קצירת העומר למיניה ולתניניה, עשינו מחדש ולקצר לפני הפסח. די גמרא בשלמא איז דא צוויי אנדערע זמנים, פשט איז אזוי, ס'אסור צו שניידן, ס'אסור צו שניידן פאר די קצירת העומר, און עסן פאר די הבאת העומר. פארשטיי איך וואס די משנה צוטיילט עס אין צוויי. אבער אויב ס'איז אסור צו טון ביידע פאר די הבאת העומר, וואלט געדארפט שטיין אז ס'איז אסור צו שניידן און עסן פאר די הבאת העומר. אלא איתמר אסיפא איתמר. אם השרישה קודם לעומר, העומר מתירן. מאי קודם העומר? ווען דארף עס נשרש ווערן? רבי יונה אומר קודם הבאת העומר. רבי יוסי בר זבדא אומר קודם קצירת העומר. אה, דארט איז זייער געשמאק. לכולם, אויב אזוי קענסטו לאזן די משנה intact, כלומר, אז ס'איז פשוט אז מען טאר נישט שניידן, מען טאר נישט שניידן פאר די קצירת העומר און מען טאר נישט עסן פאר די הבאת העומר, און און ווען איז די זמן וואס איז קובע אויב עפעס איז ישן, מען רעדט פון תבואה וואס איז נאך פאר connected, וואס איז קובע אויב ס'איז ישן אדער נישט, אויב ס'איז נשרש געווארן פאר די עומר, ווען איז די עומר? מחלוקת, אדער די קצירת העומר די הבאת העומר. אמר ליה רב אלעזר לרבי יאשיה דדריה, די רבי יאשיה זיין רבי יאשיה, און נישט די רבי יאשיה וואס גייט זיין, נישט די רבי יאשיה די תלמיד פון רבי ישמעאל, די גרויסע תנא רבי יאשיה. לא תיתיב אכרעך זעץ דיך נישט אוועק, אדער מפרשת לי, להא מתניתין, זעץ דיך נישט אוועק ביז דו ביסט מיך מסביר דעם משנה, ברענגסט מיך א מקור פון די משנה. מנין לעומר שמתיר בהשרשה, וויאזוי ווייסט מען אז עומר איז מתיר תבואה וואס איז נאך מחובר בהשרשה? דכתיב עביב. לאו מכלל דאיכא לאו עביב. גמרא מנלן? אה, מ'דארף ליינען די גמרא אנדערש. מנלן, איז דאך אפענע פסוק. דכתיב עביב, שטייט עביב, איז עביב מיינט roasted, איז לאו, איז נו, מכלל דאיכא דלאו עביב. זאגט די גמרא ניין. דילמא דלאו עביב. און לעולם דעייל שליש. איין מינוט. לעולם דלאו עביב איז מותר. איין מינוט, איין מינוט. דלאו עביב איז מותר. נו, איז טאקע נישט מותר, איך פארשטיי נישט וואס דו ווילסט. איז טאקע נישט מותר אויב שלא יביא שליש, אזוי מיין איך. ניין, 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 ס'איז מותר. אה, יא, meaning, עומר איז מותר בהשרשה, אפילו פאר א שליש. משרישה קען זיין, אפילו ס'איז נאכנישט קיין שליש. גמרא, okay, so איך בין מסכים, איך גיי מיט דיך, אז עביב איז משמע די לאו עביב אויכעט, און די לאו עביב איז אויף א אופן פון הביא שליש. אבער אויב לא הביא שליש, אפילו ס'איז נשרש, איז די עומר נישט מתיר. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז די עומר איז מתיר אפילו ס'איז נשרש אויב לא הביא שליש. אלא אמר שמואל, מחול חרמש, לאו מכלל דאיכא דלאו בר חרמש. meaning איז נאכנישט גרייט צו שניידן, און אויב אזוי, און ער איז אויך מותר. זאגט מיר דלאו בר חרמש, ולעולם שחת, איז אפשר. יא, ווייל עפעס וואס איז שוין חרמש, עפעס וואס מ'קען שוין אפשניידן איז חרמש. יא, מ'רעדט דאך דא פון עפעס איז נאכנישט חרמש, אויב איז נאכנישט חרמש, איז דאס מיינט אז ס'נאכנישט געברענגט קיין שליש. זאגט די גמרא, אבער ניין, קען זיין אז מ'רעדט אויכעט אז ס'איז טאקע נישט קיין שליש, אבער ס'איז שוין שחת, שחת איז מאכל בהמה stage. so, אבער דאס איז שוין מער ווי א שרשה. אבער רבי יצחק, פשט ס'איז שוין עפעס ארויסגעוואקסן, שטרוי איז שוין ארויסגעוואקסן. זאגט די גמרא אמר רבי יצחק, קמה, לאו מכלל דלאו בר קמה. אה, דאס אז קמה מיינט אז אז ס'איז שוין ארויסגעוואקסן עפעס. איז משמע אז דא עפעס, אז ס'מתיר עפעס וואס איז נאכנישט ארויסגעקומען בכלל. ולעולם אגם. זאגט די גמרא, אה, אפשר קען מען זאגן אגם, אגם איז נאך ווייניגער, אבער ס'איז על כל פנים מער פון א שרשה, אבער ס'איז נישט קיין קמה, מיר איז האלבוועגס, א קמה מיינט אז ס'איז שוין דא stalks, איז דא stalks פון שטרוי, איז דא stalks פון שליש, איז דא stalks וואס זענען גרייט. אבער זאגט די גמרא קען זיין ביסט גערעכט, שטייט טאקע קמה, אבער איז דא זאכן, איז ממילא איז דא זאכן וואס זענען לאו קמה, אבער די לאו קמה קען זיין אגם. ווער זאגט אז אפילו ווייניגער ווי אגם איז אויך כשר? אלא אמר רבא, אשר תזרע משעת זריעה, אמר ליה רב פפא לרבא, אי הכי, אף על גב דלא אישרש נמי. נו, אויב עס איז נזרע אין די ערד, אמר ליה, סודני בשדה כתיב. סודני? וואס מיינט סודני? וואס מיינט ראבינע? זיסקייט. יא. ס'שטייט בשדה. און בשדה מיינט אז ס'ווערט א חלק פון די שדה. און אויב ס'איז סתם אין די ערד, איז אויב אזוי, וויאזוי ווייס איך למעשה? Let's break it down. בעומר איז דא א הלכה אז ס'מתיר anything וואס איז נשרש. Anything וואס איז נשרש. יעצט אונז האמיר געזען דא וויפיל steps. ס'דא מ'דאמפט עס אריין אין די ערד פאר השרשה. דאס איז step one. דאס הייסט נאכנישט בשדה. דאס ווערט נישט מותר. ס'דא נשרש. וויאזוי ווייסט ער נשרש? ווייל דאס הייסט אשר תזרע. דאס איז נזרע געווארן. פיין. So דאס נאכדעם איז דא אגם. נאכדעם איז דא שחת. ניין, שחת איז קמה. ס'איז דא אגם, שחת, און שליש. אבער למעשה, שוין פון השרשה איז גוט, ושלום.